king kalam ning pangapari. Mitmung tula, saksian tamu ing pangaordin na ning kapatad tamung diakono, i Reverendo Christian Rey de Dios Kayanan, antimong presbitero ning banal a kapulungan, a panimunan ning lubus kagalang-galang Florentino G. Lavarias, D.D., Arsobispo ning Arkidiosesis tamu. Kambe ring pusung pasalamat, talakad tamu pu para king dalit a pamuklat ampon prosisyun panlub. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapulungan ning Dios, mangat mung tula, pagmasusyan tayu iting Eukaristia, at maus tamu king Ibpa, ban panwanan ne iting pamitipun, king kapamilatan ning pamitubud na king Banal a Espiritu, a nung nu ing kapatad tamu, i Reverendo Christian Rey de Dios Kayanan, mitagulaling ya king kasuyuan antimong presbitero. Kabang pagsadyan tayung pagmasusyan ing misteryu ning lugud nang Kristo, tanggapan ta la at sisyan ring kekatamung kasalanan, at mangapu tamu king Ginu, ban na katamu patawaran at layun pasiknangan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu, kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uling ita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupayang pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Uling ikang bukud ning banal, ikang bukud ning Ginu, ikang bukud ning kakatas-katasan, Jesucristo. Agung ning Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, a migkalub king kasuyuan da ring pari, ban panimunan ampong antabayanan de ing balayan mu, pagkalub mu kaniting diakono, a pinili mu ngeni king ganaka mu, ban sumuyu antimong presbitero, ing sikanan ban manatili king pamanuki king kaburian mu, ban king bie ampong pamagobra na, arinan na kang kaligayan kang Kristo a Anak mu, a mabibie ampong magaring kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Propeta Jeremias. Ing amanu ning Ginu mipayabut kang Jeremias, kanitang 13 banua ning panaun nang Josias, anak nang Amon, ari ning Juda. Kaybat mipayabut pasibayu kaya, kanitang panaun nang Joaquim, a anak nang Josias, ari ning Juda. Angga king kapupusan ning 11 a banua ning pamag-ari na Juda ning aring Sedecias, a anak nang Josias, angga king pangadestiero da ring memalen ning Jerusalem, a merapat king kalimang bulan. Ing amanu ning Ginu miras kanaku, sasabing anti keni, Bayu ra ka pa inubug king atian nang ima mu, balu ra na ka. At bayu ka pa misapuak, kinonsagra ra na ka. Tilduan da kang maging propeta karing bansa. Ngakung sinabi, O Dios a Ginu ku, ala ku pung balung sabian, tutu kung anak pa mu. Dapot ing Ginu nganang mekibat, E mu sasabian ing anak ka pa mu. Munta ka ngeni karing taung yuyutus kung puntalan mu, at ipasiag mu ing nanumang yuyutus kung sabian mu. E ka paitakut karela, uling kayantabe mu ku. ba ra kang ipaglualu. Ing Ginu ya ing magsalita. Kaybat na nita, ing Ginu inatyat ne ing gamat na, at tigilan ne ing asbuk ku, at nganang sinabi kanaku, O yan, bibili ku la ring amanu ku king asbuk mu. King aldo iti, dirinan da kang upaya karing bansa at karing kayarian, ban mamutput at magdagsa, ban manyintang at manlipul, ban manalakad at mananam. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. E ka tatakut, abe mu ku, naus da ka king lagyu mu, aku ing Ginu mu, mantabe ku king bie mu kapilan man, o anak ku. Balu mu ing sablang gagawan ku, balu mu ing laman ning kakung pusu. O Ginu ku, balu kung atyu ka king siping ku. Mamantabe at maniese king bie ku. Sablang takut ku leko mu, O Ginu, nu ku man munta atyu ka, bantayran mu ku. O Ginu ku, balu kung atyu ka king siping ku. Mamantabe at maniese king bie ku. kang mikalub king bie ku, O Ginu. Inubug mu ku king atian nang ima ku. O Ginu ku, balu kung atyu ka king siping ku. Mamantabe at maniese king bie ku. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Aliwa ing sarili mi ing panaral mi, nune i Kristo Jesus ya ing panaral mi antimong Ginu. At ing kekaming sarili, pakilala mi antimong talasuyu yu, alang-alang kang Jesus. Ing Dios a sinabi, king busal ning dalumdum, lunto ing sala. Ya naman ing Dios a babie sala king kaisipan mi. Ban miaslagan la king beluan tungkul king kaligayan ning Dios. Kaligayan a saslag king lupa nang Kristo. Ing anti kaniting pibandian, darala mi ya antimo waring karing lulanan a kapsa. Ban makilalang masala king anti kaniting e makanyan-kanyan a upaya, king Dios manibatan at e kekami. Makapadurut kekami ing mialiwang kaligaligan, dapot e ke bitasang mabibigu. Agyang ala keng akakit a lunas karing problema mi, e na ke man milalako pag-asa. Dakal la ring kasalang a lulupig kekami, dapot e kami bitasang kakawalan kakaluguran. Maralas kaming manasakit, dapot e ra na ke man alilipul. Kapilan man at nukarin man, darala mi karing katawan ming mayna ing kamatayan nang Jesus. Ban kanita, ing bie na milantad naman king katawan mi. Wa, kabang mabie kami, minganganib ke aldo-aldo king kamatayan. Alang-alang kang Jesus, ban keta king katawan ming matbud, ing bie nang Jesus masala yang milantad. Nanu pa ta, kabang tatalab ing kamatayan kekami, gugusal ne man kekayu ing bie. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu. E ra na kayu ausan pang alipan ku, ausan da kayung kakaluguran, uling pepabalu ku kekayu ing sablang abalu ku kang Ibpa ku. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana, "Aku ing mayap a pastul. Ing mayap a pastul makasadya nang idaun ing bie na para karing tupa na. Ing makiupa, anti ning aliwa ya ing talagang pastul, at e la kayaring tupa, lalakwan na la at titiplad ya neng akakit neng daratang ing lobo. Inya ing lobo, salakayan ampong isalbag na la ding tupa. Ing taung makiupa, titiplad ya uling makiupa ya mu, at ala yang sariling masabal karing tupa. Aku ing mayap a pastul. Nung makananung ing Ibpa balu na ku, at aku balu ke ing Ibpa, makanyan ku la namang balu ring tupa ku, at ila balu ra ku. At makasadya kung mate para karela. Atin ku pang aliwang tupa, a ala pa king kural a iti. Deti man kailangan ku lang tairan, pakiramdaman da ing siwala ku, at mikametung na mung kawan, lalam ning metung mung pastul." Ing mayap a balita ning Ginu. Lukluk ta pu. Lumapit ya sana kening arapan ing magnasang miordinan antimong presbitero, Reverendo Christian Rey de Dios Kayanan. Atyu ku pu keni. Ing rektor ning Mother of Good Counsel Seminary, i Reverendo Padre Victor Nicomedes S. Nicdao, iprisinta ne ngeni ing maordin king arapan ning Arsobispo at arapan tamu antimong banal a kapulungan ning Dios. Lubus kagalang-galang a Ibpa, ing Indung Santa Iglesia, aduan na pu ing ordinan ye ing kapatad tamu para king kasuyuan antimong presbitero. Karapat-dapat yang miordinan. Kaybat na pu ning masusing pamanyuri, busal ning Iglesia nang Kristo, at king rekomendasyun da ring mengasiwa king pangayubug na, patutuanan ku pu ing meyakit yang karapat-dapat. Manalig king kasaupan na ning Ginung Dios, at ing Talapagligtas tamu, i Jesucristo, pipilinan ke iting kapatad tamu para king tungkulan ampong kasuyuan antimong presbitero. Antimong tanda ning pamananggap tamu kaya, pasalubungan taya pung masikan a palakpak. So, miras tana pu king katlung ordinasyun para king banuang iti, katlung grasya binye na ning Apung Ginu, pari king Santa Iglesia, lalung-lalu na king kekatang arkidiosesis, i Reverend Christian. So, atyu tamu naman keni, para bang kanita pakit tamu kaya na maulaga ya. Pakit tamu kaya, nya minta ta keni, maniwala tamu naman kaya, magtiwala tamu. O yan ing laman na itang sinabi nang Among Vic nandin, na aduan na ning mabilug a Santa Iglesia ing ordinan ke i Christian. So, tutu pung buri yang paordin. Mikailangan la. So, anti naman ing gewa ku, kareng mengalabasan, agatan da kang talakad. Among Christian. Keni ka, bang kanita akit mu la reng dakal a taung dinatang, ne? Lawen mu la. Pakalawen mu la deng itsura ra. Pakalawen mu la naman dening kapatad a paring dinatang. Okay. Sige. Malyari na kalukluk. Atin ku pung abasang metung a kuwentu king istorya na pu, karanasan na nining metung a tau na king karelang bale, ing bale ra, ne? Asna karakal a pictures. Pictures, anyang tatalnan ning ima na, ining taung ini, inyang malati ya pa, kaybat, makanyan mu naman, ining asawa na, ne? Miyayaliwa lang pictures, kayabe da ring aliwang tau. At sinabi na, dening pictures a reni, paganaka la kanaku, ngana, kekaming miasawa, king lugud na ning Apung Ginu. Balu tamu pu, malugud ya ing Apung Ginu. E pu makanyan, e. Balu tamu, kaluguran na katamu ning Apung Ginu. Pero ini pu isabian ku kekayu, maging metung yang ideya ita nung e da ka taliguran deng tau. Nung e tang penandaman ing lugud da ring kekatang pengari. Nung alang pepakit lugud at pamipakamal kekatamu, e tamu akilala talaga na malugud ya talaga ing Apung Ginu. At siyempre, importante ini among Christian, Reverend Christian, pota sanang king kekang kuartu, ne? Tandanan mu la detang taung mimie pakamal keka. Metung ya pu sigurung panagkat kekatamu ini, lawan tala ring kekatang kuartu, lawan tala ring kekatang pibale-bale, nanu la ring makakabit ken. Pota artista la ring makakabit ken. Pota ring makakabit ken, ila pin detang mag-bodybuilding. Masanting siguru lawen tamu, ating memie pakamal keka. Ating linugud keka malati ka pa mu. Ating migtiwala keka. Lawan tala pu reng litratu tamu keng pibale-bale. Makalungkut, nung munta ka keng metung a pibale-bale, ala ya litratu nang tatang na ampong ma na. Ala ya litratu karing familia na at kamag-anak. Nung reng pakakabit a litratu karin, Shih Tzu la, Shih Tzu, asu. Ne? Makalitratu la karin, French Bully, American Bully, no? Maltese. Nung makanyan la pu deng makakabit, e ku balu nanu buri nang sabian ta. Paniwalan tamu, kaluguran na katamu ning Apung Ginu. Dapot, maulaga mu naman, importante, atin tamu naman krusipiho. Krusipiho. Uling dening memie pakamal kekatamu ngeni, palage ku temasan da mu naman ing lugud da reng aliwa, uling karelang denasan ing lugud na ning Apung Ginu. Obat pakatimid ke ini, Reverend Christian? Pakatimid ke ini kasi maulaga yang maulaga. Maulaga yang maulaga. Patse ing metung a taung magpari, e na penamdaman ing pamipakamal at lugud, then, gamitan ne ing kayang pangapari, bang kanita kumayang lugud. Gamitan ne ing kayang pangapari, ba yang gawang fans club. Gamitan ne ing kayang pangapari, e ban pamatulan ing Dios, nune para bang kanita pamatulan ing sarili. King kekatang panalangin a pamuklat nandin, menalangin tamu pu. Menalangin ta king Apung Ginu, na panualan tamu, inaus ne ing kapatad tang diakono, ba neng gawan pari, presbitero. At ang inawad tamu, saupan ne sanang ganap mamintu keng kaburian ning Apung Ginu, ban neng apaligayan ing Ibpa kapamilatan nang Kristo. O yan pu ing panalangin ta nandin. Pengadi tamu ining kapatad tamung maordinan pari ngeni, metung ya ing kayang pamatulan, ya pin ing Ibpa, kapamilatan na ning pamanuki na kang Kristo. At anya pung sinabi kiti, aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi, ing sinabi yu pu, Amen. Pero katandanan yu pu, itang aduan tamu ngeni, aliwa mu ing Apung Ginu yang ganap kanita, itamu ngan, ikayung menyad kanaku na ordinan ke ining kapatad tamu. King ebanghelyo a pinili mu, Among Christian, ya pin ing tungkul king paburitu nang Apung Seto, Good Shepherd. E? Yang paburitu nang ebanghelyong Among Seto. At actually, dapat paburitu taya ngan ini. Sasabian nang Jesus, "I am the good shepherd." So, ing buri nang sabian nini, e me alilan i Kristo. Ya mu kaning mayap a pastul. Okay? Ya ing mayap a pastul. At nya mayaus kang maging pari, ba kang maging paganaka kaya. Ban king pamibie-bie mu at kasuyuan, ing pakilala mu i Kristo. Antimo ing king among kaduang pamamasa a sasabian nang San Pablo, "Aliwa ing sarili ku ing panaral ku, nune i Kristo." Ini yang dapat maging tula na ning metung a pari, ing metung a susuyu. Ding tau ing panintunan da i Kristo. Siyempre, potang mumuna, patse medyo mika itsura ka, dakal la reng fans mu. A-experience ku naman yan, anyang anak-anak ku pa. Medyo kokontra ku pu ata. So, okay mu ita. Pero e mayayari karin. Dapat help them to go beyond na nitang lual a sarili. Na ing panamdaman da at kilalanan i Kristo mabie ya keka. Because that is the purpose of the priesthood. Nya me-ordain tamu, and we were configured to Christ so that we can act in His person. Nya potang migmisa ka, then, ding tau, asopan mu lang ing penamdaman da ing Apung Ginu. Ing karelang akatagmu ketang misa, alimbawa, ya pin ing Apung Ginu, kapamilatan na ning pamanimuna mu. What a wonderful vocation. Ing talakad ka king arapan da ring tau, and yarap me i Kristo king bie mu karela. At ining kayausan a ini, e mu neng magmisa ka. Ining kayausan a ini, king aldo-aldo mung pamibie-bie, lalawen mu naman nung i Kristo pin luluban na ing kekatang bie. Deng miyayaliwang aspektu na ning kekatang bie. Metung a challenge kekatamu, ya pin itang king balang aspetu na ning bie, luluban ne ning kekatang relasyun kang Kristo. Uling, potang ating makareserbang aspektu na ning kekatang bie, na ini e ta iyarap kang Kristo, medyo dangerous ne ita. Pota ating aliwang lungub karin. E? So, atyu kami keni, ining luluban mu ngening bie, na aus na ning Apung Ginu, kayabe mu kami. At e mu agampanan ini, Reverend Christian, na magdili-dili. Nung makananung ing balayan, ing balayan ning Dios, inaus na ka, o sinabi na kaku, ordinan da ka, ikayu pung menyawad na ordinan ke, atin kayu namang tungkulan. Nya pe, sabi ku pu nandin kang among, lawan na kayu, uling atin kayu namang tungkulan. Na malyari kayung lapitan, potang manyad yang kasaupan. E pera, E? Pero malyari mu naman ing pera, pero tauli ita. Kasaupan na makiramdam kaya. Kasaupan na lumapit ya kekayu, ban nang pakilala mu naman, buri ne naman damdaman ing Apung Ginu kekayu. Ing Apung Ginu, ya ing kekatang babiayan king Santa Iglesia. At ing pari, mumuna nang diling tungkulan, ya pin ing panamunan ning Santa Iglesia, bang kanita ing pamiparangal kang Kristo, ya ing miral king bie na ning Santa Iglesia. At i Jesus, atin yang warning, ne? At asabi ku ne ini, anyang mika-recollection tamu, deng pengari yu, pampamilya yu, uling yan mu naman ing ginamit tang pamigunam kanita, ne? Ing ebanghelyu. Ing sinabi nang Jesus, ating warning. Potang maging pastul kang makiupa. Ing aus keka, makilupa kang Kristo, at e makiupa. Balu ku, ngening kaurasan atyu ka keni, bisa kang maordin, e uling makiupa, nune pagnasan mu maging kalupa nang Kristo. Ngeni yan, maniwala ku ngeni. Bukas e ku balu. Kareng pantutuking aldo e ku balu. Because you have to be mindful always, every moment. Misan aistorya ku na kekayu, ating metung a seminarista. So, ini seminarista ngeni, kanyang theology, e ya kekatamu, maliwa yang lugar. Asne ka kapamuna kareng pari ampong obispo. Pupunan na la, o atin kung paring makanyan, ngana. O tagagawa reng paring makanyan, ngana. Anggang nyang misan a aldo maordin ya. Kaybat da reng aduang banua, aliwa ne ing kayang kutang. Ing kutang na, o ba't atin paring e makagawang makanyan, ngana. Akalingwanan na itang kayang pangaku, akalingwanan na itang kayang idealism, akalingwanan na itang dapat nang talakaran. Importante ya kekatamu, Reverend Christian, awareness. Awareness. Pilang beses, anyang atyu kayu karin, kayabe ra kayu, pilang beses sasabian ku kekayu, karing e gana-ganang lelanganan ning Apung Ginu, ing tau ya mung dininan nang awareness. Awareness. Potang milako ing awareness, bagya-bagya, milalako tana ketang kekatamung pangaku. Ing marok a espiritu, e na ka man biglaan na idayu keng Apung Ginu. Bagya-bagya. Bagya-bagya. Ne? Bagya-bagya. Pero nung matingid ing kekang pamangilala at awareness keng kekang gagawan, keng saup ning Espiritu, palage ku, marayu ing miparayu ka keng kekang luluban. Kapatad a pari, atyu kayu keni-keni, ing panyatang tamu keni, pasalamat tamu, midagdagan tana naman pari, pero tandanan tamu, atin tamu naman responsibilidad karela. Kaya, ne? O kareng bayung ordin, sana ing gawan tamu, abe-abe, saupan tala, dinan talang masanting a alimbawa, at nung atin dapat iyanad karela, lapitan tala, ne? Lapitan tala. Uling miyembru na la ning kekatamung Presbyterian. Ikatula tamu sana ing panyulung na ning karelang kayapan. Ikatula tamu sana ing panyulung ning karelang kabanalan. Pangadi mu ku mu naman, Reverend Christian, ne? E tamu balu nung datang ing aldo nung Katoliko ku pa. E tamu balu yan. Metung ya ing siguradu king bie, ya pin ing e kasiguradu. Agtiwala tamu mu. Agtiwala, aldo-aldo, mipapangadi tamu pu. Na sana, ining kekatamung kapatad a pari, maging pari ampo ikami pu. Ikatula na kami sana ning Ibpa, kapamilatan na ning kekaming pamanuki kang Kristo, at kapamilatan na niti apayabut mi pu kekayu ing lugud na ning Dios. Yan sana ing abe-abe tang panalangin. At pangadi ku na sana kareng taung kekang suyuan among Christian, sana potang manik ku kareng bale ra, atyu ka naman kareng pictures da. E uling ikit da atin kang itsura, nune atyu ka karin uling pepakit mung maulaga la, lalung-lalu na reng mangalati, lalung-lalu na reng pakakalulu. Ini sana ing grasyang pagkalub na keka ning Apung Ginu. Ing maordin, mangaku ya ngeni arapan ning Arsobispo karing pangaku ning kasuyuan na. Anak ku, bayu ka sumulung lungub king orden ding presbitero, pasyag mu ngeni arapan ning kapulungan na ning Dios ing kapagnasan mung ganap kaniting tungkulan at kasuyuan antimo presbitero. Tatagulaling mu ing sarili mu king saup ning Banal a Espiritu, ban ganap alang pasubali king tungkulan antimo pari king orden ding presbitero, antimo karapat-dapat a katambayan, kambe ning orden ding obispo, king obra ning pamaningat king kawan na ning Ginu? Opu, tatagulaling ku. Tatagulaling mu ing sarili mu, ban ganap king kasuyuan ning amanu, king mitmung katuliran ampong kaingatan, manaral king mayap a balita, at mituru king kasalpantayanan Katoliko? Opu, tatagulaling ku. Tatagulaling mu ing sarili mu, ban pagmasusiang mitmung katapatan ampong kapagkumbaban, agpang na mu rin king tradisyun na ning banal a kapulungan, ing misteryu nang Kristo king banal a liturhiya, lalung-lalu na ing sakripisyu ning Eukaristia, at ing sakramentu ning pamakisut, para king ikaligaya ning Dios, at king pangabanal ning banal a kapulungan nang Kristo? Opu, tatagulaling ku. Tatagulaling mu ing manigapu kayabe mi king pakalulu na ning Dios, para karing taung mipagkatiwala king kalingapan mu, king kapamilatan ning pamanupad mu king kasuyuan na ning alang patnang pamanalangin. Opu, tatagulaling ku. Tatagulaling mu ing lalu kang makisanmetung aldo-aldo kang Kristong matas a pari, a midaun king sarili na king Ibpa, antimong metung a ganap a ain, at kambe na, ing pamanalan mu ing sarili mu king Dios, para king kaligtasan da ring sabla? Opu, king saup ning Dios. Christian Ray, pangaku mu ing kagalangan ampong kapamintuan kanaku, ampo karing maging kayalili ku. Opu, ipangaku ku. Mananu na sanang ing Dios a migmula king mayap a dapat keka, ya naman ing miganap kaniti. Talakad ta pu. Pakamalan kung balayan na ning Dios, manalangin tamu, ban ing Dios a lubus mapamakalulung Ibpa, itugtug nang labis-labis ing grasya na ibat banua kaniting kayang talasuyu, a pinili na king kasuyuan antimong presbitero. Siklaud ta pu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Banal a Mariang Indu ning Dios. Panalangin mu kami. San Miguel. Panalangin mu kami. Banal a Anghel na ning Dios. Panalangin mu kami. San Juaning Talapaminya. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Pedro at San Pablo. Panalangin yu kami. San Andres. Panalangin mu kami. San Judas Tadeo at San Bartolome. Panalangin yu kami. San Benito at Santa Escolastica. Panalangin yu kami. San Agustin at Santa Monica. Panalangin yu kami. San Juan Maria Vianney. Panalangin yu kami. San Guillermo ning Aquitania. Panalangin mu kami. San Francisco at Santo Domingo. Panalangin yu kami. San Ignacio de Loyola at San Francisco Javier. Panalangin yu kami. San Antonio ning Padua. Panalangin mu kami. San Vicente Ferrer. Panalangin mu kami. San Carlos. Panalangin mu kami. Santa Teresa at San Juan ning Avila. Panalangin yu kami. San Pablong Canam at San Oscar Romero. Panalangin yu kami. Santa Teresa ning Niño Jesus at Santa Madre Teresa. Panalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod. Panalangin yu kami. San Isidro Labrador at San Roque ning Montpellier. Panalangin yu kami. San Fernando. Panalangin mu kami. Beato Pedro Zuñiga. Panalangin mu kami. Beato Carlo Acutis. Panalangin mu kami. Ikayung banal a babai at lalaki. Panalangin yu kami. Ginu, malunus ka. Ginu, kabus me ing balayan mu. King sablang marok. Ginu, kabus me ing balayan mu. King sablang kasalanan. Ginu, kabus me ing balayan mu. King alang anggang kamatayan. Ginu, kabus me ing balayan mu. Alang-alang king pamikatawan mung tau. Ginu, kabus me ing balayan mu. Alang-alang king panyatang mung antimong tau. Ginu, kabus me ing balayan mu. mangalang king kamatayan mu at pamanalakad ibat karing mete. Alang-alang king kalam ning Banal a Espiritu. Malunus ka kekaming makasalanan. Pakiramdaman mu kami. Panimunan me sana ampon paminguat ing banal mung kapulungan. Pakiramdaman mu kami. Papanatilian ming papat at ing mabilug a kaparian, king tapat a pamanyuyu king kapulungan mu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, gawan meng sulu king karalumduman. Ginu, pakiramdaman mu kami. Gawan meng manalakaran king katutuan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Gawan meng talasuyu ring pakakalulu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Gawan meng propeta ning katuliran. Ginu, pakiramdaman mu kami. Gawan meng dalan ning kapayapan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Gawan meng kabau ring tupa. Ginu, pakiramdaman mu kami. Jesus, Anak ning Dios a mabie. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios a Ginu mi, pagamu-amu mi, pakiramdaman mu kami, at itugtug me kaniting talasuyu mu ing bendisyun ning Banal a Espiritu, at ing upaya ning kalam ning pangapari, detang king arapan na ning pakalulu mu, mipabanalan la, layun mipadurutan ya sana king grasya mu, at king alang kupas a lugud mu, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad ta pu. Saksian tamu ngeni king mitmung katahimikan at pamanalangin ing pangaordinan na antimong presbitero ning kapatad tamu king kapamilatan ning pamanumpak gamat. Ing Banal a Kasulatan ampon ing tradisyun patutuan na king ing pamanumpak gamat, pawagan na ing pamirake karing kalam ning Banal a Espiritu, at ing pamitutuk king metung a misyun. Lukluk ta pu. king panalangin ning ordinasyun, ing Arsobispo maus ya king Banal a Espiritu, para king espiritu ning kabanalan king bayung pari, ban apabanalan ne ing banal a kapulungan ning Dios, at ban miyubug ya kang Kristo, ing matas a pari at alang dungis a ayin. King katahimikan, manalangin tamu kambe ning Arsobispo. Talakad tamu pu. Mantabe ka kekami, O Ginu, banal a Ibpa, alang anggang Dios a lubus mayupaya, sibul ning dangalan ning tau, at taladake king sablang grasya, kapamilatan mu ing sablang bage susulung at mika katatagan. Ban alangan ming balen a pari, mituldu kang talasuyu kang Kristong Anak mu, king kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu, at ilatag mu karing miyayaliwang orden. Kanita pa king panaun ning lumang tipan, minusbung ing miyayaliwang kasuyuan, uli da reting kapagmasusyan. Nyang pigkatiwala me kang Moises ampong Aaron ing kapulungan mu, ban panimunan ampong pabanalan de, mituldu kang lalaki ating matulid a kabilian ampong dangalan, ban maging katambayan ampong kasaup king kasuyuan da. Antimurin king ilang, tenam me ing espiritu nang Moises karing pusu ring 70 taung matenakan. At king saup da, pemahalan ne ing kawan mu king mitmung kanawan. Antimurin, karing anak nang Aaron, dininan mu lang ganap a dake king upayang mipanibala kang tatang da, ban arinan mu lang sapat a paring tatagulaling na ning batas, ban miyampang sakripisyu king tabernakulo, a meging anino ring mangasanting a bage daratang. Dapot kareting mengalabasan a aldo, O banal a Ibpa, tinubud me ing Anak mu king yatu, i Jesus, a tubud mu ampong tengalan ming matas a pari. King kapamilatan ning Banal a Espiritu, inampang ne ing kabilugan ning sarili na keka, at gewa na kang katambayan ding apostol na king misyun na, a pepabanalan na ning katutuan. Pigkaluban mu la namang kayantabe, ban ipasiag ampong isundu ing obra ning kaligtasan king mabilug a yatu. Nyang ini pagamu-gamu mi keka, O Ginung, king kainan mi, ing pagkaluban mu kami sana man sanang talapagobrang akatambayan mi. Uling tutung maragul ing pamangailangan mi, ban isundu ra ing pangapari a inumpisan da ring apostol. Lubus mayupayang Ibpa, panigapu mi keka, pagkalub me kaniting alipan mu ing dangalan ampong kasuyuan na ning presbitero. Ibayu me ing pusu na king espiritu ning kabanalan, maging tapat ya sana king kayausan, at tinggap nang ibat keka, O Dios, at katuki king dangalan ning kasuyuan da ring obispo, maging uliran ya sana king bie at kawili-wiling panugali karing talasalpantaya. Maging tapat ya sanang kapagobra ampong kayaduangan king kasuyuan, ban king pamanaral na at king kapamilatan ning grasya ning Banal a Espiritu, ding amanu ning mayap a balita mamunga la karing pusu da ring tau, at miras angga na karing sikote na ning yatu. Kayantabe mi, maging tapat ya sanang katiwala karing misteryu mu, ban ing banal a kapulungan mu mibayu ya king danum ning bayung pangabait, at mipagabsen king altar mu, ban ding makasalanan magbalik la lub keka, at ding masakit mika kapayapan la. Akayantabe mi ya sana, O Ginu, king pamanigapu king pakalulu mu para karing taung kaya mipagkatiwala, at antimurin para king mabilug a yatu. Inya, nung inya ring sablang bansa a mitipun kang Kristo, misasanmetung la antimong metung a kapulungan, at maging metung la mu king kayarian mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magaring kayabe mu, at ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Lukluk tamu pu. Ing bayung presbitero, mipasuluran yang istola at kasulya, awagan ing kasuyuan a tinggap na. Ing Arsobispo, lanya na la ngeni king banal a laru ning krisma, ring gamat ning bayung miordenan presbitero. Ing Ginu tamu Jesucristo, a linanya na ning Ibpa, king kapamilatan ning upaya na ning Banal a Espiritu, paglualu ampong ingatan na ka sana, ba ming apabanalan ing kapulungan Kristiano, at ba ka makadaun sakripisyu king Dios. Tanggapan na la ngeni ning bayung presbitero ring tinape at alak, antimong tanda ning katungkulan na, antimong talasuyu ning kapulungan ning Dios king altar. Father Christian, tanggapan mu la ibat king banal a kapulungan ding ain a miyampang king Dios. Pakiintindian mu ing kekang daraptan. At pakiapusan mu ing pagmasusyan mu. At yubug me ing bie mu king misteryu na ning krus na ning Apung Ginu. Antimong tanda ning kametungan ampon lugud pamikakapatad, ing arsobispo, kambe da ring presbitero, pugayan de ngeni ing bayung miordinan presbitero. Ing kapayapan mantabe keka. At keka antimurin. Kaluguran kapatad, manalangin kayu, kaniting kekatamung daun, matanggap arapan ning Dios, Ibpa mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning kayang lagyu, king ikasaplala tamu ampon ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, kaburian mu ing sumuyu la king banal a altar mu, at karing tau ding pari. Pagkalub mu, alang-alang king pakalulu mu, king kapamilatan ning upaya na niting sakripisyu, iting kasuyuan niting kekang alipan, parati yang maging katanggap-tanggap keka, at mikabunga yang manatili para king banal a kapulungan mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing pasalamatan da ka kapilan man ampong nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King kapamilatan ning Banal a Espiritu mu, linanyan me ing bugtung mung Anak, a pamuntuk a pari ning bayu ampong alang anggang tipan. Kambe ning kabiasnan ampong lugud, binian mung manatili ing metung a kaparian king banal a kapulungan. Pagkalub neng Kristo ing dangalan ning suging pangapari king kapulungan a inampun nang keyang sarili. Kaluguran na kami antimong kapatad na. Nya ibat king balen nang pari, mamili yang taung dakayanan na king banal a kasuyuan na ning pangapari, king kapamilatan ning pamanumpak gamat. Tutulduan na la, ban karela yang ibayu king lagyu na iting sakripisyu na ning kaligtasan, at iyapag de ban apisulu-suluan ne ning banal a kapulungan na. Ausan na lang tumayid mitmung lugud king banal a kapulungan mu, ban apasiklangan ne king amanu mu at apabanalan ne karing sakramentu mu. O Ibpa, kabang pagkapilitan dang sumulung king pamakiwangis kang Kristo, akua ra la naman sanang lalung atagulaling ding bie ra para king pamanyuyu ra keka, at para king kaligtasan da ring sablang tau, at parangalan da kang e mu nanu king matatag dang pamipatutu king kasalpantayanan da keka, antimpong king lugud mu. Uli na nita, makiagum kami karing sablang anghel ampong banal, king masayang dalit ning kapurian keka, at ngamingan ning kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla at layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu. Bang kanita manibat king kayaslag na ning aldo, anggana king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king kaligayan ning lagyu mu. Uli na nito, Ibpa, panigapu mi, palukub ampong pabanal mu la king Espiritu mu reting ain a darala at daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampong daya ning kekang Anak, ing Ginu mi Jesucristo, a minabiling kekami king pagmasusyan mi la reting misterios. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Pasiag taya ing misteryu na ning kasalpantayanan. Inya ngeni ing kaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua. At lalu mung sadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan meng midaun king bie na. Apauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kami ngan misut keka. Ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya na ning Anak mu, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kami mung katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalirian na kaming mirakayanan king pamimnan ding banal mu. Muna kambe ing Nuan a Maria, kapin man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, at ding nuan mung apostol, kambe nang San Guillermo, San Fernando, Beato Pedro Zuniga, ampon ding sablang banal. Pali ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasalungan na king kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasinan mu sana king kasalpantayanan ampon lugud ing balayan a kapulungan mu, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu, i Francisco, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Obispo, at ding sablang, at makaimanan kekaming pasian, kekaming Obispo Emerito, at ding sablang Obispo, Pari, Diakono, at ing alipan mu miordinan i Christian ngening aldo, antimong presbitero ning banal a kapulungan mu, ampon ning mabilug a balayan a gewa mung sariling keka. Mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la mangatipunan ding sablang anak mu, nukarin pa man la makasut. Ding kapatad ming meyangu na bie, ampo ding sablang keka mematula, ampo memuna keti king yatu, lalung-lalu na di Constancio, Domingo, Florentina, Rodolfo, Divina, Romeo, Jesusita, Conrado, Alejandro, Betty, at Emmanuel. Malugud mu lang sanang tanggapan king kayarian mu. Anung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na ipagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King mitmung lugud at kapanaligan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. kabang panayan ampon pagsadyan mi ing maligayang panyatang nang pasibayu ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, ampon ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu mi Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lalu na pagkalaman meng kapayapan at pamisan metung, agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampong magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, mantabe sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngeni ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. O Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, reting banal a sakripisyu a inampang ampong tinggap mi, dinan da la sanang bayung bie ring pari, ampo ring sablang talasuyu mu. Ban kasanmetung mu king tapat a lugud, makayampang lang karampatan a kasuyuan keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu. Ing Vocation Secretary ning Arkidiosesis, i Reverendo Padre Jerome C. Roque, kambe ning Arzobispo, ipresenta ne ngeni ing plaque of appreciation at medalya da ring pengari ning bayung ordin a pari, antimong kapasalamatan king pamidaun king anak da para king kasuyuan king banal a kapulungan. The Roman Catholic Archbishop and the people of God of the Archdiocese of San Fernando, Pampanga, Philippines, present this plaque of recognition to Renato L. Kayanan and Paula D. Kayanan, parents of Reverend Father Christian Rey de Dios Kayanan, for offering to God their son in the service of his flock. Given this 12th day of June, in the year of our Lord 2023, at the San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Signed, Most Reverend Florentino G. Lavarias, D.D., Archbishop, and Reverend Father Isen John M. Cruz, Vocation Director. Ing Chancellor ning Arkidiosesis, i Reverendo Padre Danny Q. Nacpil, basa ne ngeni ing nombramiento ning bayung ordin a pari. The Roman Catholic Archbishop, Archdiocese of San Fernando, City of San Fernando, Pampanga, Philippines. Pastoral appointment. To our dear son and beloved brother in Christ, Reverend Father Christian Rey de Dios Kayanan, believing in your promise that you will love and serve the people of God in this ecclesiastical jurisdiction, we are by this instrument assigning your reverence as parochial vicar of the San Agustin Parish, San Nicolas First Poblacion, Lubao, Pampanga. You shall have your residence at the presbytery of the said parish, together with the parish priest. Your obligations and rights are defined by the Code of Canon Law on Parishes, Parish Priest, and Assistant Priest, by the Archdiocesan Statutes, and by the directives of the parish priest of the aforesaid parish. Moreover, we trust that those matters entrusted to your care by the parish priest and all the other affairs or concerns subject to your ministry will be executed with pastoral charity, zeal, accountability, prudence, and integrity. Your appointment stands effective on the 20th day of June 2023 and remains valid until, unless and otherwise provided for by the competent ecclesiastical authority. May pastoral charity conform you to the heart and mind of Jesus, the Good Shepherd. Given this 12th day of June, in the year of our Lord 2023, at the San Guillermo Parish, Cabambangan, Poblacion, Bacolor, Pampanga. Signed, Most Reverend Florentino G. Lavarias, D.D., Archbishop of San Fernando, Pampanga. Signed, Reverend Father Danny Q. Nakpil, Chancellor. Pakiramdaman taya pu ngeni ing lubus kagalang-galang Paciano B. Aniceto, D.D., Arsobispo Emerito ning Arkidiosesis ning San Fernando. Pangamalan kung kapatad, Arsobispo ning kekatamung Archdiocese of San Fernando, Most Reverend Florentino G. Lavarias. Palakpakan po natin si Archbishop Dong. Ing kekatang Vicar General, Reverend Father Francis Dizon. Ing Rector ning kekatang Seminary, Mother of Good Counsel Seminary, Reverend Father Victor Nicomedes Nicdao, palakpakan taya pung Vic. Ampon ding Seminary Fathers, palakpakan talang masikan. Seminary Father. Siyempre, ing Parish Priest, Father Ariel Limjoco, Parish Priest ning San Guillermo. Ning bayu tang pari, palakpakan taya i Father Christian. Deng paring mig-concelebrate ngening gatpanapun keng kekatang Eukaristia, pengari, ampong apu, atlu keta. Palakpakan taya reng pengari nang Father Christian, at ikayu man pung parishioners ning San Guillermo, pakamalan kung kapatad king Ginu. Ing decree na ning Vatican Council, sabian ne king Ordo Presbyterorum, papahayag no kekatamu reng atlu nang ministeryu ning pari. The ministry of proclamation, the ministry of sanctification, and the ministry of shepherding. Ing pari, talapanasbuk ne, proclaimer ne ning amanung mabie na ning Dios. At ing amanung ayan, nganang Propeta Ezekiel, 15:16, ing Propeta Ezekiel, ana, binye ne kaku ing metung a makalulun a papil, scroll, at pengan ke, at meging tula at saya ne ning pusu ku. I ate the scroll, the word of God, and joy, happiness came to my heart. O yan ing poproklama na ning metung a pari, the word of God. Pero bayu ne iproklama, kailangan pangadyan ne keng Santong Sulat. Mag-reflect ya, mag-meditate ya, mangadi ya, i-apply ne keng sarili na, bayu ne ipamie karing kayang papastulan. Nya ngana reng Dominicans ne, contemplata aliis tradere. Before you can preach, before you can bless, be sure that you have eaten the word of God. Mitmu kang mitmu king amanu na ning Ginu. Nya pin ing pari, Ing mumuna nang obligasyun ya pin ing manaral. Ana pin San Pablo ngana ne, "Preach the gospel in season and out of season, whether convenient or inconvenient." E me kakalingwan nganang ipanaral ing ebanghelyo king nanumang panaun. At o yan pu ing mumuna nang ministeryu ning pari. Ing kadua ya pin ing ministeryu ning kabanalan. Ikeng pari, makasalanan kami naman, maina kami. Pero panayan na ning Ginung matas a pari ing mas, atin ke pang matas a kabanalan, maigit karing laiko. Ya pin ing amanu nang Francis Xavier yan e. Magis, magis, not mediocre, not complacency. More, more, more. At kanita tamu akit da reng tau keng bie tamu ing saslag ya ing lupa nang Kristo. Katlu, ya pin ing ministeryu na ning pamagpastul. Ana pin ing kekatang gospel nandin, "The Good Shepherd lays down his life for his sheep." Nya, i Kristo mayap yang pastul uring meging tupa ya. He's a good shepherd because he became a lamb. The Paschal Lamb, the Lamb of freedom, which liberated the Israelites from Egypt. Inyang pengan de ing tupa a pepakan na karela ning Apung Ginu, meging malaya la. Meko na la Ehipto at e na la meging alipan ding tau Ehipto. Nya, oreni pu reng panalangin tamu kang Father Christian, e. Sana, king grasya ning Apung Ginu, pagkapilitan nang itang pangayubug na king seminaryo, masanting la pangayubug deng seminarista tamu uling e tamu kapapaltan balang banua pu, ating atlu neng kai anam a bayung pari. Deti madibatan la king kekatang pabrikang pari. Ila pin ding Mother of Good Counsel Seminary. Palakpakan tala pasibayu reng kekatang seminary fathers. Aba, kaila ren. Masaya la obra ren. Nya, o ini mi pu ing malati kung paganaka kangamung. Ring misang kapasalamatan ning bayung ordin a pari, maganap la karing makatuking aldo. Hunyo 17 ning banuang kasalukuyan, aldo Sabadu, ka-11 a Domingo ning karaniwan a panahun, alas 5:30 ning gatpanapun, keti king parokya nang San Guillermo, Bacolor. Hunyo 18, aldo Domingo, ka-11 a Domingo ning karaniwan a panahun, alas 5:30 ning gatpanapun, king parokya nang Santiago Apostol, Betis, Guagua. Pakiramdaman taya ngeni ing amanu ning kapasalamatan ning bayung ordin a pari, Reverendo Padre Christian Ray de Dios Kayanan. Salamat, salamat kekayu ngan, salamat king malugud a Apung Ginu. Palakpakan taya pu. Mayap a bengi at mayap a oras pu kekayu ngan. Mipagkaluban tamung atlung pari ngening banua, keti king kekatamung arkidiosesis. Reverend Father Omar Niño Vitug Defensor, Reverend Father Arjon Magat de la Cruz, at Reverend Father Christian Ray de Dios Kayanan. Mananu na sana potang sinulung na kami king bie pari, mas sunlag pang lalu ing regalu ning pangapari mi king balayan ning Dios keti king kekatamung arkidiosesis. King tutu na pu niyan, anyang anak ku pa, e na ku man pu talaga bisang magpari. Pero balu ku, anak ku pa, aliwa na ku. Anak ku pa, balu ku, buri ku at pipilian ku ing mialiwa. Sinulung ku king bie na madalas oining maging sangkan da ring desisyun ku at gagawan ku king bie. Yapin ing maging aliwa. Neng kai pabibo, neng kai maski nanu luluban ku at gagawan ban mung maging aliwa. Ing sangkan, meging malino na mu, anyang atyu na ku kilub seminaryu. Ala namang mikaburi, ala namang migsarya, pero ing sangkan pala, bakit bisa kung mialiwa, uling bisa kung miluguran. Meragul ku na medyu aliwa ing panlalawe ku king lugud. Balaku kailangan kung mayakit, kailangan kung magpapansin, kailangan kung maging biasa, magaling, at maganaka. Kailangan kung mialiwa bang kung miluguran. At dintang pa, pati ing pamagpari, apilyan-pilyan kung luban. Anya kasing panaun na anak ke pang magkanta keni pisamban, potang atyu ya ing pari, iya mung dyas manabat pa kanita. Potang atyu ya at ring seminarista, ilang bida, ilang buri at kaluguran da ring tau. Anyang belikan ke ing kakung vocation story, pati ing panandaman ku kanita, oyta ing masalang linto. Buri ku naman ita. Makarine mang sabian, pero maragul a sangkan, maragul a sangkan ita kung bakit ku linub seminaryu. Anyang meging malino kaku ita, menandaman ku at merine ku king Apung Ginu. Kukutnangan ke, ot atyu ku pa keni, ot sidsad mu ku. Pero bagya-bagya, peramdam ning Dios na ita ginamit na mu naman ba na kung ausan, at mekad bang ku namang misadsad. Ing Ginu mas balu at kilala na ku. Inaus na ku kayabe ing kaynan, at bagya-bagya, sinaupan na kung mibayu at dumalam ing kanakung sangkan king pamanuki kaya. Ing penandaman at panandaman ku, kalupa na siguru ning penandaman nang Jeremias, anyang sinabi ning Dios kaya, bayu ra ka pa inubug king atyan nang ima mu, balu ra na ka. At bayu ka pa misapwak, kinonsagra ra na ka. Ginamit na ing kapagnasan kung maging aliwa, ngeni gewa na ku ping aliwa, gewa na kung kawangis na. Oyta, ing kasalpantayanan pamaniwala na ing Dios ausan na ku, maragul a saup bang kung sumulung king pamanangu kaya. Pero e pu malalagwa, lalu na potang ing lawe miraras king kakung sarili. King tutu na pu niyan, nung ing lalwen at pakiramdaman ku mu ing kakung sarili, iyabe ta no ring miyayaliwang panlalawe at sasabian da ring aliwang tau, mekad ala ku ngeni arapan yu. Retang panlalawe at sasabian, priesthood is too much for me. Nung aku mu, nung sikanan ku mu, e ku agyu. Nung aku mu, ing kakulangan ku, kasalanan at kaynan ku, e na ku man karapat-dapat ma-ordain. Malambat at marakal a beses, oyan ing daratang king kakung kaisipan at pilubluban. Gugulu king kakung panlalawe king pamagpari at king kakung sarili. Dapot ing Ginu, pinilit, pilit nang paramdam at paganaka ing pakalulu at lugud na, ing pamanaus na, ring amanu na king bie ku. Oyni ing sangkan bakit pinili ke, oyni ing sangkan bakit you are mine, Isaiah chapter 43, verse 1, ing kakung apiling pekatema ning kakung ordinasyun. At kung bakit ding pamamasa, Salmo at Ebanghelyo, ilang kakung apili, uling oreni ring manimunang penandaman ku, na peramdam ning Dios king bie ku. You are mine. Isaiah has many comforting words for people ruined by sin. Pero ing pekamatinding tatatak kaku, apin ing amanung mine. You are mine. Kaku kayu. Kaku ka. Sometimes the word mine, ing amanung kaku, is spoken in selfish possessiveness. Balamu wari potang ing ite yu, a kakung paunakan, sabian na karing kakyalung na, kaku ya ini. O kaya karing taung ating pibandian na sasabi, "Everything you see is mine." Balamu wari potang dimdam taya ing amanung kaku or mine, atin yang makasamut a makasariling pamagbandi. But this word is also used in loving relationship to indicate a special bond. It is also same as how God used this word at Jesus' baptism. "This is my Son, in whom I am well pleased." Makanyan ya naman pangagamit anyang sinabi ning Ginu karing Israelita, "After all your sins against me, says the Lord, and even you feel I have punished you so severely that you thought I had abandoned you, you are still mine." Hindi isang pagpapahayag ng makasariling pag-angkin, kundi isang pagpapahayag ng pagmamahal na hindi masusukat. This gave me peace and joy. Mamie tutung tula king bie ku. Memie sikanan bang sumulung tangu king pamanaus na gulut ning sabla. Dagdag la pa ring amanung mipasyag king kekatang kapagmasusyan. E ka tatakut, abe mu ku. Inaus da ka king lagyu mu. Aku ing Ginu mu, mantabe ku king bie mu kapilan man. O anak ku, ngana ning kekatamung Salmo, ing upaya mu manibatan kanaku, ngana ning kaduang pamamasa. Aku ing mikabandi karing tupa, aku ing mayap a pastul. Ngana mu wari, e kami gaganaka, aku ing makibandi karela. Aku ing makibandi keka. Aku ing tune mayap a pastul, makipamastul kamu. This consoled me and gave me an assurance that my vocation, my priesthood, is not really about me, but the one who called me. A menigobra at manigobra, ing mapamakalulu at malugud a Dios. O yan pu siguru ing metung karing pekamaulagang aturu na kaku ning seminaryo, ing mas sumala panlalawe king kimut at pamangamanu na ning Ginu king bie ku. At ngeni mas paniwalan ku, potang binurian na ning Dios, agyang dakal pang sumbagal at kasakitan, agyang dakal sangkan at paralan bang e mapalyari, mipaltutu at mapalyari pa mu rin. King pakalulu at lugud na kaku kekatamu, meyari. Dapot ngeni pa mu pu magumpisa. Pangadi tamu king Apung Ginu, a mas sumala ing grasya na at mamie tula king Ibpa ing pangapari ku. Pangadi tamu na sana ing pakalulu at lugud na kanaku, iya mu namang adake ku kekayu at karing aliwa, kapamilatan ning bie ku, lalu na ing pangapari ku. Dakal pung salamat. Ngeni pu paburen yung payabut ku ing maragul a kapasalamatan kekayu. King tatang ning kekatamung Archdiocese, i Apung Dong, Among, dakal pung salamat king pamanangu yu king Apung Ginu, ban idake ing kalam ning pangapari kekami. Dakal pung salamat king antabe at lugud yu, kabang bie ku pung bakalan ing pamiyabe tamu, manibat anyang bayu ke pa ma-ordain deacon, anggang meging sekretarya yu ku pu. Among, salamat at kaluguran da ko pu. Kang Apu Setu, akala ku pu atin yang schedule, minaus ya na milabasan. Pero ngeni pu kayabe taya, Apu Setu, metung kayu pung inspirasyun kanaku. Dakal pung salamat king presensya at lugud yu kekami. Karing pari na meging formators ku king MGCS, ring meging mentors, teachers, spiritual directors, directors at akaluguran. Manibat kari Among Pot, Among Aljim, Among Jess, Among Al, Among Romer, Among Lino, Among Jason, Among Dines, Among Rick Serrano, Among Oliver, Among Kenneth, Among Deo, Among Bong, Among Pep, Among Marvin Dizon, Among Marvin Sinnao, Among Joel, Among Melchor, Among Rick Luzung, Among Paul, Among Eloy, at Among Vic. Dakal pung salamat karing tiru yu king pamanantabe, ganaka, at lugud yu kekami. Manatili kayu pung inspirasyun para kanaku, bang mas magsumikap maging mayap a pari. Palakpakan tala pu di Among. Karing kakung meging parish priest, Among Gabi Torres, Among Paul Sahagun, anyang atyu ke pa Wenceslao, San Roque, Lubao. At king Bacolor naman, i Among Jess Manabat, a minantabe king pamaglub ku seminaryu. I Among Manny Santa Maria at Among Emil Giao, a minantabe kabang seminarista ku. At siyempre, king kakung kura paroko, na e mapalyari ing masanting a ordinasyun a ini, nung ali uli na, Among Ariel Limjoco, palakpakan tala pu. Among, dakal pung salamat. Karing pari, karing tatang, koya at kapatad a pari, lalu na karing memie oras ban makisanmetung king kakung ordinasyun, dakal pung salamat. Sabianan, antabayanan, at saupan yu ku pu bilang bunsu yu, a magumpisa pa mung makipamastul king balayan ning Dios keti king kekatamung arkidiosesis. Dakal pung salamat. Karing akaklase ku, manibat kinder anggang meyari ku seminaryu, lalung-lalu na ring batch Fides, mayap a oras kekatamu mekalima tana. Among Ju, Among Gian, Among Mabe, at Among Jasper, salamat king pamanantabe at lugud manibat king seminaryu angga na ngeni. Panayan at pangadi tala pa ring aliwa na tutuki kekatamu. Karing akapagobra, akautus, a-estudyante, at akaluguran ku king Infant Jesus Academy at Colegio de Sebastian, salamat pu. Karing akaklase ku king Teo, John Lu, Kong Niño, Among Adrian at Among Omar, salamat king pamanintindi at lugud yu kaku. Karing kabatch ku king pangapari, Among Omar at Among Arjon, pasalamat ku king Ginu, uling akayabe ra kayu king pamaglakbe ku king pamanyuyu kaya at king keyang balayan. Karing akayabe ku pu seminaryu, ring staff, lalu na karing meging teachers ku, ring non-teaching personnel, kari koya at atsi a minantabe, karing seminarista, salamat king pamakiyagum at pamaglakbe kayabe ku king pamanangu king Apung Ginu. Dakal pung salamat. Karing akayabe ku pu king Arzobispado, anyang sekretarya ku pa, ring akayobra at akaluguran king halus anam a bulan, kayabe i Apung Dong, dakal pung salamat kekayu king pamanantabe yu kanaku. Kareng pipag-apostolate ku magsimula anyang seminarista ku, lalung-lalu na king parokya nang Among Pot, kung nukarin ku meging parish deacon anyang milabasan a simbang bengi at Pasku, Parish of the Blessed Trinity, salamat king kekayung suporta. Ngeni naman pu, pasalamat ku para king kekatang masanting a liturgy a panimunan nang Among Rick Serrano, kareng MCs tamu pu, Among EJ, Among Angel, at Jolo, king Magnificat Seminary Choir a panimunan nang Sir Limpin. Dakal pung salamat, mekayari na ko na naman pung pari. Salamat pu, sir. Salamat mu rin king kasaup nang Sir Jericho, king SOCCOM ning Archdiocese, a panimunan nang Among Al at Kong Nigel, at karing kaparokya kung mag-serve a ushers at komi. Karing memasa, Sister Myra, ang Tita Saria, i megsalmo tamu pu, i Brother Felix, a menibatan pa king Bulacan, kabatch ku anyang college king seminaryo, kang Among Norman a kekatang meglitanya. King kakung kakaluguran a meg-commentator, i Brother Charles, deng kekatamung seminarista meg-serve at minantabe, ikayu na ing tutuki, pangadi tala pu ring seminarista. Dakal a salamat kekayu. At siyempre, para karing kakung kaparokya a migsadya, memye oras, migastus, at megpagal bang maging masanting at makabaldugan ya ing kekatang kapagmasusyan ngeni. A panimunan ning kekatang kura paroko Among Ariel, PPC, a panimunan nang Tita Minda, ring kakung committee working group, a panimunan nang Kong Jason, at ding kaparokya a susuyu na minantabe at megpagal magsimula karing kayanakan angga na karing mamuntukan. I ask for less and simple, but you gave more, and you gave your best. Dakal a dakal pung salamat kekayu. Mananu na sana ing ordinasyun a ini, maging ya namang maragul a bendisyun kekayu. Asahan yu pu ing palagi da kayung pangadi. Salamat king lugud at suporta. Karing taung sinaup financially at aliwa pang paralan a pamanyaup, karing kamag-anak, kakaluguran, at karing taung tuturing kaku bilang karelang kapamilya, lalu na kari KZ, G at Ezek, kang Ninang Bel Resurreccion, I know you are watching via live streaming, at king Gomez family, kang Ninang Rona at Ninong Chris, salamat pu king lugud yu kaku at karing kapatad kung pari. Karing kakung kamag-anak, alang sawang mengadi para kanaku. Karing sinaup king kekaming pamilya, lalu na karing oras a mangailangan saup at antabe, lalu na kari Tita Jet, a minuli pa ibat Japan, kari Kong Jeff Jeff, Ate Lani, kari Tito Ardy at Tita Julie. Karing kamag-anak na minuli pa ibat karing aliwa-aliwang bansa, kakaluguran a pari at seminarista, arigatou gozaimasu, thank you very much, at maraming salamat po. King kakung pamilya, karing kapatad ku, lalu na karing pengari ku. Ala ku ngeni keni nung ali mu rin uli yu. Salamat king pamananguyu naman king Apung Ginu. Mananu na sanang misundu ing pamanantabe at pamaglugud yu kanaku. At king balang metung, bista man mas meragul ne ing kakung pamilya, apin ing pamilya ning Dios. At bilang simbulu ning pamanyundu yu king pamanantabe kanaku, tanggapan ye pu ining maka-frame a kasulatan, ing pangaku ning metung a pari. Palagi ya sanang magpaganaka kaku at kekayu mu naman, at tinangu bang mantabe kanaku king pamagsulung ku king bie kasuyuan. at katatalwian king Dios a minaus at memili kanaku. E ku man pala kailangang miyaliwa bang kong miluguran. E ku man pala kailangang maging pari bang kong miluguran. Uling manibat king mumuna, kaluguran mu na ku, uling bandi mu ku. Pero maski pa makanita, masaya kung daraun ing bie ku keka at king kekang pisamban. Mananu na sana ining ordinasyun, ing kanakung pangapari, maging yang konkretung pakibat king kekang malugud a pamangamanung, "You are mine," kaku ka, na "Awa, Ginu, keka ku." Yes, Lord, I am yours. Amen. Pasibayu pu kekayu ngan pu, kareng kekatamung civil leaders, kareng benefactors, friends, brothers and sisters, kareng mekiabe king live streaming. Mipapangadi tamu pu at pangadi yu ku na sana maging mayap kung makipamastul king tutung mayap a pastul. Ing parokya at pamilya ku pu, migsadya la pung pamangan. Abe-abe tamu pung magsalu-salu at pasalamat king Dios a pigkalub nang kalam kekatamu. Mayap a oras pu kekatamu ngan at pasibayu, dakal a dakal pung salamat. Ngeni pu, agkatan da kayu pung talakad bang mamie kapasalamatan king Indu ning Dios, king Indu tamu ngan a minantabe at alang patnang mangadi para kekatamu. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la pu reng buntuk yu at aduan tamu ing bendisyunan ning Dios. Ing pu pakibat yu, Amen. Ing Ginu a mitatag king banal a kapulungan at mamantabe kaniti, panwalu na ka sana king kapamilatan ning alang anggang saup na, ban agampanan mu ing aus antimong presbitero. Amen. Ing Ginu, gawan na ka sanang tapat a talasuyu, ampon talapatutu ning malam nang lugud ampong katutuan, ban malyari kang maging talasuyu ning kapayapan ampong kapaglarinan. Amen. Ing Ginu, gawan na ka sanang tune pastul, a manyese karing kawan na, king kapamilatan ning kalam ning mabie tinape, ampong banal nang amanu, ban sumulung lang dagul antimong metung a katawan nang Kristo. Amen. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Espiritu Santo. Amen. Paligayan ye ing Ginu karing bie yu, ume na kayu ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Tanggapan taya pu ngeni ing mumunang bendisyun ning bayung ordin a pari, i Reverendo Padre Christian Ray de Dios Kayanan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Amen. Amen.